Gam minthang hong piang a hun tung det ta hi. Kisa khong in ta kha aw, sawt lo pen gol tum ding hi. Kumpipa minthang tawh hong pai ding hi. Topa bawlsa vantung gam a minthang pua lungngaihna in hong gum Topa hong pai ding hun i ngak hi. I tha-awkna hih leitung kawltanna sungah hong pel ding, gam minthang piang ding hun hong tung det ta hi. Gam minthang hong piang a hun tung det ta hi. Gam minthang hong piang a hun tung det ta hi. Kisa khong in ta kha aw, sawt lo pen gol tum ding hi. Kumpipa minthang tawh hong pai ding hi. Sawt pen i ngak ciangin hih leitung a lungkhamna tam in, meikai manin mihing lungsim kisia hi. Gam minthang Nambat thum. Sawt vei i ngak ciangin hih leitung a, ciangin hih leitung a lungkhamna tam hi. Meikai manin mihing lungsim kisia hi. Gam minthanna thu gen inla, minthanna thu gen inla, la pasa in khansuah in. Gam minthang piang ding hun hong tung det ta hi. Gam minthang hong piang a hun tung det ta hi. Gam minthang hong piang a hun tung det ta hi. Kisa khong in ta kha aw, sawt lo pen gol tum ding hi. Kumpipa minthang tawh hong pai ding hi. Topa bawlsa vantung gam, vantung gam hong tun ciang i Topa hong pai ma ding, vantung gam i mu ding hi. Halleluiah, si tawh. Halleluiah, a si tawh hong gum hi Topa minthang hen. Gam minthang piang ding hun hong tung det ta hi. Gam minthang hong piang a hun tung det ta hi. Gam minthang hong piang a hun tung det ta hi. Kisa khong in ta kha aw, sawt lo pen gol tum ding hi. Kumpipa minthang tawh hong pai ding hi. Zomin ah Timsong Sunday le manpha Sabbath School. Timsong Sunday. ciangin ah Nu Nuam Kok, Cingcing Nu, Jesu min tawh cial ni. Itna hehpihna tuni Pasian kote biak ka Pasian Topa, kal khat sung tawntung sepna bawlna khempeuh panin nangman hong kemin tuni in ko na ta hizah na mainuai ah nangma Sabbath ni zang thei dingin nong kaih pawh manin na tungah lungdam thu kong ko hi. Tu-in zong lamkal ah hong pai lai zong honkhat om ding hi. Topa nangman cidam takin nong tun dong lam tawntungah nangman hong makaihsak inla, tuni ka zak ding uh thu le la ahi zongin a kisa ding late khempeuh kua dingin a man nei takpi biakpiakna nong suahsak ngiat ding lunggulhin ka hun ka vai khempeuh na khut kuang muanhuai sungah a thakin kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei, i hunte, hun kemte khutsuah ap hi ni. I vekpi-in a Happy Sabbath ci-in muak masa ing. Lai Siangtho simna nei ning. Mate a lian 25, neu 40. Tua ciangin kumpipa in amaute kiangah, hih ka sanggamte a neu pen khat nangawn na limbawl uh ciangin kei tungah a hong bawl na hi uh hi, ci-in a dawng hi. I simkhiat Pasian kammal mi kim tan ciatin Topa'n thupha piaksak ta hen. Tu-in Mission News gensak dingin Pa Khawlpi, Pasian min tawh sam hi ni. Tuni kamtang thuthak zak ding. Giana gam cih thu hi. November 25. Gen suk pah ni. Obedient nitumna lam Africa leitang lianpi sungah Giana gam a Seventh Day Adventist pawlpi sang khat ah pilna sin ding a pu in hoihsa hi. Ahi zongin Obed a pha kik in tua geelna nasiatakin langpan a, a dang tapidaw pawlpi khat ah pastor khat ahi Obed pha kik in Adventist pawlpi mi khat hong suak ngelngel ding ahih manin hih tan 10 sangah pilna a sin ding phal vet keng ci hi. Tua manin Obed in kumpi border sang khat ah a min pia hi. Bangbang hi taleh tua lai-ah Adventist pawlpi mite thu hong thei kha veve hi. Border sangah a om sungin Obed in Sunday nisimin a dang sang naupang pawlkhat tawh Pasian biakna bawl uh hi. Kum khat khit kum khat ciat taktakin aman Pasian bia hi. Ama sang kah tawmna nunung lamah a tantawm border sang naupangte kiciahsak a, amah le sang a manta ding a tanpihte laivon pia dingin kha khat sung kiging khol uh hi. Sang huang sungah a om lai sang naupang tawmcik bek tawh Pasian biakna bawl ding lem nawn lo ahih manin khawl ta uh hi. A tua kal Sunday veng ta, kal kik Sunday zong veng leuleu, kal thumna Sunday ni nangawn veng pen mah ta. Obed in Sunday ni Pasian biakna bawl kha nawn lo hi. Laivon pia vuan ma un kal nunung pen Sani ni zingsangin sang huang sung pan a tanpih thumte a paikhiat lam uh Obed in mu hi. Amau limtakin kizem siset uh a, biakinn a kikhop ding uh Obed gen uh hi. Kong zui thei ding hiam ci-in Obed in dong a, Obed zong pasal no nih le numei no khat nungzui-in Seventh Day Adventist biakinn ah kikhawm hi. Pasian biakpiakna amaute in Pasian phatna la sak uh a zak ciangin amah lamdang sa lua hi. Hih bangin a zaknop lasakna khatvei bek za kha nai lo ahih manin la kammalte le a aw in ama lungsim sukha hi. Amaute in Seventh Day Adventist Church labu nambat 632na Until Then cih la sa uh a, Monday ni kik ciang Adventist pawlpi mi ahi numei no Sandra kiangah a labu kawm hi. Sabbath ni a zak la kammalte aman tei nuam hi. Sandra in zong labu a kawm banah lasak dan zong hilh pah, amaute gel in laivuanpi a vuan sungun la tampi tak sakhawm thei uh hi. Lasaknate in Seventh Day Adventist pawlpi sungah Obed i lunglutna khangsak a, la tampi thei nuam semsem hi. Ahi zongin a pakik in thei le bangci sa ding. A pakik in Adventist pawlpi mi khat a suahkhak ding a patauh manin Adventist pawlpi sangah a kahsak nop loh lam aman zong phawk gige hi. Kumpi tan 10 sang pan sang a man ciangin khalsang khak hun sungin a inn uah Obed hong ciah hi. Tua hun sungin lamzikpi gei-ah ngasa kankeute le vaimim gaphuante a zuak a nu nasep uh hi. Sabbath ni-in biakinn ah amah kikhawm lo hi. Ahi zongin Adventist pawlpi biakinn ah kikhawm nuam mahmah hi. Innphual Adventist pawlpi in thunget kikhopna nilai ni simin nitak nai 7 pan nai 8 dong a bawl lam uh aman thei hi. Tua manin geelna khat aman nei ta hi. Nilai ni nitak lamin dai leng nuam ing ci-in a inn uah a ciah hun uh nai 1 i nasap in amah van zuakna pan paikhia a, amau inn ah dai len ding pen gamla lua hi. Gamla lua hi. Ahi zongin amaute in nek theih a zuak manun, amaute in nek theih a zuakna mun panin nautang zat dailenna pen gamla lo hi. Tua dailenna pen Adventist pawlpi biakinn tawh kinai sawnsawn hi. Kha nih sung vilvel nilai nitak simin Adventist pawlpi biakinn ah Obed kikhawm hi. La thakte aman sin a, Lai Siangtho sung pan Topa Pasian thu tawh kisai thumante zong aman sin hi. Thuman mukhia ta ahih lam amah le amah hong kithei ta hi. University ah a pai ciangin thakhat thu in sanghuang sungah Adventist sang naupangte aman zong pah hi. Amaute a muh ciangin amaute tawh Sabbath ni sin biakinn ah kikhawm uh hi. A sawt loin amah tui kiphum ta. A tupa Adventist pawlpi sungah a lut lam a zak ciangin a pu lungdam mahmah hi. Bangbang ahi zongin a pakik ahih leh lungnuam het lo hi. Ahi zongin a nungsang ciangin Obed khensatna aman zong sang thei ta hi. Tu-in Obed in Ghana gam Accra khuapi a khanglam Ghana Union Conference zumpi ah ukpipa panpih za tawh Pasian na sem hi. Thuman zongin na muh ciangin tua thuman panin hong lampialsak ding na khat bek phal ken. Na theih thuman bangin na zuih nak leh Topa Pasian in a sehsa hun ciangin biakinn ah kikhop ding hong phal ding hi, aman ci hi. Sabbath 13na sumpi uh tawh Seventh Day Adventist pawlpi zato siamah sinna le naudom siamah sinna college ah laisinna inn deih thakte le boarder innte lamna tawh behlap nadingin kihuh ding hi. A beisa 2015 lai-in sang naupang 22 tawh college kihong khin a, tu-in sang naupang 770te sang kau hi. A kitangsam nate tam mahmah lai-a sang naupang a thak san nadingin sang a haksatna om hi. Hih sang a sang naupang 30 bek Adventist pawlpi mite ahih manin sangmang nasepna taktak ahi hi. Sang naupang tampi takte kum simin pawlpi sungah hong lut uh hi. December 10 ni ciangin phaltakin sumpi piak ding ngaihsun ahih manun lungdam hi. Tua tengin te lungdam. Gamdang tangthu gensak Pa Khualpi tungah lungdam. Tunah sumpi donna lam hi ding a, sumpi hong donsak dingin ah Pianpi le Sangbawi in donsak henla, ngapsak dingin ah Siama Niangpi in ngapsak henla, tua laitak lasa ding. Sumpi don sung Pasian min phatna hong neihsak ding Sabbath School Department te sam hi ni. Lasa ding Tang Sing Ang tungah le ama sam zaw hi ni. lai-a, dahna meipi in hong tuam in, dahna huihpi in hong nawk ciang, nang lo-in hih thei keng e. Sim lei nun tomkal sung nangawn nang lo-in hih thei nei keng Topa aw. Vanlau Kha Siangtho va bangin hong leng aw, vanglian khut in hong len aw. Ka tup ka sawmna, lo ka tup ka sawmna, lawhcing thei kei Topa aw. Na thu um mite ading nong ciamthu khat ka thei. Tua Kha Siangtho hong leng aw. Sim lei nun tomkal sung nangawn nang lo-in hih thei nei keng Topa aw. Vanlau Kha Siangtho va bangin hong leng aw, vanglian khut in hong len aw. Sim lei nun tomkal sung nangawn nang lo-in hih thei nei keng Topa aw. Vanlau Kha Siangtho va bangin hong leng aw, vanglian khut in hong len aw, vanglian khut in hong len aw. Topa in thupha piaksak ta hen. Sumpite ap ni. Vantunga om kong biak uh Topa Pasian aw, ni guk sung tawntung na nasem a ni sagih ni Sabbath ni thupha na piak ni, kote in zong Sabbath nite nuamtaka hong musak na hih manin nangma tungah a masa penin lungdam kong ko uh hi. Topa, ka sepna ka bawlna lak pan, thupha nong piakna lak pan kong phalkhiat uh ka sumpite na mainuai-ah hong ap hi ung. Denin sanggamte thu a kigente zong na za zo hi. A kisam biakinn ahi zong sangin lam nadingte ah Topa, hih sumpite ka zatna uh ah zong Topa nangman hong zatpih inla, kizeknate ah zong thupha hong piaksak in. Lesson hunte, Sabbath school naupang hunte kikhen ding ka hih manun ah, ko i class ciatciat ah Topa a makai dingte in na Kha Siangtho sathau hong nilhsak ding deih in, deihna khempeuh ka Topa Jesu min suang kong ngen hi, Topa Pasian aw. Pasian min phatna neisak Tang Singa le sumpi apna neisak Siama Niangpi tungah lungdam hang. Tuna khan kikhenna hi dinga, U Golte le Sia Thum Mung, naupangte Sia Siamahte in makaihsak in teh. Hello, happy Sabbath. Happy Sabbath. Topa in Sabbath ni a buak thupha mimal kim tawntung sak ta hen. Tu-in ama kammalte kikum khawm zel dih ahih manin ah, maw, i lungsim kongkhakte hong in ah, mate, Topa kihopihsak phot dih ni guai. Ei a khiam in ah Topa khatvei kihopihsak masak pak ni aw. Mate, lesson kikum ziahziah ni. Inn ah i sim teng kihawm sawn leng pen nuam mahmah ding maw. Inn ah i simsa teng kihawm sawn leng lem mahmah ding hi. Hai le. Topa kammal lesson kikum ding i hih manin ah, ki-apna tomno cik khat nei pak ni aw. Topa, tu-in ah nangma kammal lessonte kikum ding hi ung. Kha Siangtho in mimal khat ciat hong hopih in. Nong hilh nop thuman thuthukte ka phawk ngei lo ahi zong ka mangngilh kikte Topa hong phawksak kik inla, hih thu tungtawnin nangma suak kilamthakna, nangma suak zungthuk khakna hong hisak in. Ka hun ka vai khempeuh le hih thusinna hun sungah Kha Siangtho in nong makaih nong ompih ngiat a nong kipulak nang Jesu min tawh ki-ap ung Topa Pasian. Hai guai, sinna giatna tung ta hang ei. Sinna giatna hi leuleu in ah, i sinna teng hong bei leh 2024 Happy New Year cih ding a sa lo hong tung ding hi mawk in maw. Tua ahih manin ah kum teng cin mah bangin ah Jesu sungah, Pasian thu sungah i nuntaknate zong mate zungthuk i khak semsem ding pen thupi mahmah ding hi. Mate i khantoh semsem thupi mahmah ding hi cih kiphawksak nuam hang. I lessonte a en khawm hi ni in ah, sinna giatna i thulu bang a le guai, nakpi in gen lel ni aw. Mizawngte tungah nasepna. Nungkal a pen e le bang hi pak a le, tua kibang pian hi ci veng aw. Nungkal a pen, nungkal a pen vengte tungah keima nasep. I vengte tungah bang sem i hiam? I vengte na, hih ka vengte gamdang pai mengmeng lel leh hong cici hiam? Mate. Vengte tungah keima nasep. Tukal a pen mizawngte ci-in ah, mizawngte bek hi diam? Lesson simte na thei ni in ah, den ciang en suk ni mate. Mizawngte tungah nasepna hi in ah, i kam ngah i lot ngah saite ci khawm dih ni. Mate 25 neu 40, i lot ngah mahmah, i nuntakpihsa zong ahi. Mate 25 neu 40 ci khawm ni aw. Tua ciangin khat, nih, thum. Tua ciangin kumpipa in amaute kiangah, hih ka sanggamte a neu pen khat nangawn na limbawl uh ciangin kei tungah hong bawl na hi uh hi, ci-in a dawng ding hi. Hih ka sanggamte a neu pen khat nangawn na limbawl uh ciangin kei tungah hong bawl na hi uh hi, ci-in dawng ding hi. Ding. Mate, hi nai lo. Hi nai lo. Ahi hang hi ding hi. In a lehlamah, tua i a banah sim vet leng, tua banah i sim takte bang ci? Midang khat tungah a hoih lo i sep ciang, ahih kei leh a hoih lo, a hoih i sep loh ciang, ci zen mate, a hoih lo pen ngaih ken ah, a hoih i sep loh ciangin, tua in ah zong Jesu tung mah ah hi den kei. I vengte i gensiat a leh indirect a Jesu mah hi den kei. Indirect a maw, direct bel hi sam lo. I vengte tungah hoih i sep leh zong indirect a Jesu tungah. Tua ahih manin ah, hih ka sanggamte a neu pen khat nangawn na limbawl uh teh, keima tungah hong bawl hi uh teh, ci-in kumpipa in dawng ding hi. Tua kumpipa pen kumpite kumpipa, tote Topa mate. In hih thupatna lesson siapite in bang gen hiam cih leh, Pasian in khat veivei tak ciangin midang khat peuh zangin ah ei hong huhsak hi. Huhna i ngah ngei hia? Ngah ngei hang mate. Lockdown lai bang a bakbak a ngah zong om ding maw, a tawm cikcik a ngah zong om ding, kibang lo ding. Pawlkhatte bang antang vuisak dektak zezen. Tua pen Topa thupha hi leuleu maw. Pasian in khat veivei midang khatpeuh zangin ah ei hong huhsak a, i lungdam mahmah, mate, kinuam mahmah hi. Tua mah bangin ah khat vei leuleu Pasian in ah ei hong zangin ah midangte hong huhsak leuleu. Bangbang ahi ta zongin ei hong kihuh a, en midangte i huh kik ta zongin ah bang om hiam cih leh thaman lian hi. Tua hi ziau lel maw, thaman lian hi. Tua ahih manin ah tu kal a i lesson hilh nop in bang hiam cih leh, nang bang dinmun, bang dinmun ah na om ta zongin, cimawh, genthei haksat thuakte, mizawngte a huh dingin Pasian hong sam hi. Bang dinmun ah na om ta zongin, piteng na hi ta zongin, tangval lai, nungak lai na hi zongin, mate, nasep nei lo i hi phial zong a, maw, nasep nei lo i hi phial zongin ah, Pasian in ah bang dinmun, bang dinmun ah i om ta zongin, mizawngte huh dingin a hong sam a, tua in ah Khristian hihna thu laigil hi. Mission nasep i cihcih zong tua hi ziau hi. En bel Adventist-te pen thuman thei dingin ah vantung gam a tung ding bek a hong kisamsa in ah hi lo zaw in ah, Khristian hihna laigil in ah, tapidaw hihna laigil in ah, bang dinmun, bang dinmun a i om ta zong mizawngte, gentheite, haksat thuakte tungah huh ding hi hang. Hih huhna tawh kisai in ah i lesson thulua bel mizawngte a cih hangin ah, khat veivei sum le pai bek hi lo ding a, khat veivei i pumpi ngiat mahmah a kisap hun zong om ding maw. I pumpi a gentehna in ah, gentehna pong in ah, i lawmte, i pawlpi mite, i vengte khat, a it a innkuanpih khat in hong nusia dingin hong paiman keng in ah ci-in ah, siatvatna 100 khawng i khak sangin ah, i pumpi i va pai pen in ah bangci, amau adingin ah noptuamna lian om zaw ding hi cih thu ahi ve. En bel ut mahmah i hang, lem kei cin ahi takpi mah i hang a bangci. Tua sanga i gen nop in ah, i lesson hilh nop in bangci, sum le pai tawh zong hi thei mah in teh, ahih kei leh i pumpi ngiat, i kam ngiat tawh, mate, innkuan sung pan nawlkhit a thuak khat, pawlpi sung pan nawlkhitna thuak khat, i veng i paam pana kuamah hopih khol, nop khol lo khat i va hopih, i va lawmbawl ciangin ah tua pen zong mission nasep mah hi cih thu maw. Hai le, sinnate banin en to ni in ah, i Sunday ni sinna lawmte upna tawh kisai in ah, i simsa pan ahi zong, tua i zakna pan ahi zongin ah maw, i phawk thak hong gen dingin ah mi thum khawng sel ni in ah, nungak lamah Nu Nem, tua ciangin ah hih a laigual lamah Sangpi, hua lamah Siamah Lawh Vung maw, den ciang. A dangte zong lesson sinna ninate hong pai dei aw, mit kong lawh lote zong gen thei. Lawmte upna cih tawh kisai ken a tom a hong gen ding, tua khit teh no, hih tungtawn pana i thangahna, ahih kei i phawk thak lesson hong hilh nop maw, tua gen ni. Lawmte upna tawh kisai in ah Sunday ni i telsa hi in ah, tom gen le hang, pumzawpa khat om in, Jesu a khua vuah hong pai cih thu a theih uh takteh a lawmte mi li in, li mah hi mate, mi li man ah va zawng in ah, mi tam lua mahmah a, Jesu kiang tun theih nading lampi om lo. Ahih manin ah inn tungah kai in ah, innkhum hong in ah, Jesu kiangah hong khesuk a, tua pumzawpa in damna ngah hi. Tua pen lawmte upna. Hai le, hih panin ah bang tha ngah hiam, bang phawk thak hiam? Thupi sak khat tek gen dih ni le. Hih lam pan. Sangpi, nang gen masa le. Pasalte masa sak ni le. Ngaihsak lel in, tuna pan kiza lel in teh. Bang e? Upna. Kua upna? A bang pen maw? A zawngten. A tawi ziau tawh man ziau ding maw le? A zawngte upna tha ngah ing ci. Nang ei upna tha ngah dih zaw lo maw le? Ama upna bel en hamphat lawh khol dei maw ka ci. Nu Nem, tua sungah i phawk thak e, bang hilh nuam hiam? Pa Cin. pha in ah, tua Topa Jesu gen nop ciang tua a zawng mi lite, mi lite i upna a gensakna hi, ei tam. Cina pa upna pa lo. Nunem, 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 bu di lai. Ready nai lo maw? Gen uh, gen uh. Hih tungtawn ah i thangah nai ziau. Nidang ka phawk khak loh, hih phawk thong i ngei. A cina pa upna bel pa ding e. Amah pai zo lo ei ciang maw? Pai zo lo ei cianga a lawmten huh in ah midangte, a cimawhte, amau le amau a hi zo lote i huh a thupi nai lo dia. Ok, lungdam ei. A upna uh kigawm khawm ci ni. Sama lo vung. Den ciang a dangte maw share ding e, ki share ding. Ei, i pilnate it thei lua e maw, kuamah hawm nuam mahmah lo, sit tentan maw. I thutheihnate. Haksatna khat a tuak peuhpeuh khat ci ni maw. Mi khat in a pen haksatna mahmah khat nei din, ahi hang aman tua haksatna a phut zawh nadingin ah idea nei lo. Idea nei lo ahi hangin ah ei, a kiangah i a lawmte, ei Khristiante khat in ah ci mai ni maw. Ei a dang midangte a lawmte khat in ama i haksatna theihpih in ah, amau idea khat va hawm sawn ci mai ni. Hih pa pen tua khat a cian pia leng ama i haksatna kan phu zo, kalsuan zo kha ven teh aw ci a, amau i idea tawh a huhna dan khat idea ci mai ni. In a cina pa upna zong om veve in cin ahi hang, a lawmte in ah upna lianpi nei, upna lianpi a neih tak ciangah Jesu kiangah puak leng dam thei in teh cih a ngaihsutna uh tawh amau va puak ahih ciangah tua pana damna ngah. Dam ei, dang ei le, min lawh khak loh pawl. Ken tawm beh lap pang ning in ah, hih tengah upna nei lawm i neih ding thupi maw? In ah tua, aman bangmah tang thei nawn lo, a tat theih nawn loh hun laitakah aman bangzah ta upna a neih hang. Mare, aman a lawm Topa Jesu tawh a kimuhpih theih ding lawm na nei lo hileh amah kimu thei lo ding maw? Taitak cianga Topa Jesu tawh i thanem mahmah hun ciang, i cinat hun ciang, i lunglen hun ciang, kuamah tawh i kimuh nop loh hun ciang ahi zongin ah Topa Jesu kiang hong tunpih thei ding lawm li ei kei zong maw? Khat le nih bek i neih ding pen thupi mahmah, tua ken behlap ning ei. Amen. Dang ei le. Ei, kei ngaihsut ah a inntekte thupi sa ing. Piangthak mahmah kei le bel tua ta bel buai mahmah um ka ve, inn tung khawng kimawk honsak ci khawng maw. Phalna la ngen lo a. Inntekte zong piangthak mahmah kha ding hi, sia ka um maw ing ei. Mate. Ci kei vo, khualam khawng kikhawm laitak khawng biakinn tung khawng kidek le kiheh mahmah. Singtawng khat tawh a zan delh dia a kikhuadak kei hi ven. Tua pen biakinn a kikhawm lai, effort bawl lai khawng hi lai maw. In ah inn tung khawng phalna ngen lo kimawk honsak ci beh inntekte piangthak mahmah kha ding hi. In tua hi takah lawmte upna tungtawn in ah a thupi ah Sia Ke Lian Ping gen mate. I lawmte pen thu um mi lawm i neih ding thupi mahmah, ei lam pan maw, ei lam pan tua hi ciangah i lawm ding pen teelhuai mahmah mate. Hih i lawm in ah Jesu kiang tunpih ding lawm ahi ding leh a tua tawh kibang mah a, ei zong midangte ding lawm hoih i hi ding ci ni mate. In tua khitteh a zom ah upna le sepna pen bel i khenkhen hang ut vet lo dan hi tuang mawk ei. En bel khen sawmsawm maw. Upna le sepna khen sawm in ah amaute gel ut lo in ah a kipawlkhop uh teh bangci. Um mahmah, a cina pan zong um, a lawmten zong um. Up tawh lumlum le dam lo dei ca. Mipi in khak in ah, ahi hanga bangci, hanciam teitei in ah damna ngah. Hi takah khat leuleu thupi bang om hiam cih leh, tua lawmte upna bangzah taka lian hiam cih leh, ei bang hi leng, Allah tuni bus hong taisan kikhawm dah ning ei, a gentehna hi maw. Hi lo hiam mate. A kikteh, mai nipite hun om lai buang. Tua lawmte ne leh a kikteh ci lel le zong kingah lel lo dia mate. Tua Lai Siangtho tangthu siamte na gen uh teh tua mun tua khua Capernaum khua ci hiam aw. Jesu i mission center hi ci lel lai ve. Tua teng a paipai lel hi tuak maw. A kik teh ci lo mate. A kik teh piang thei mahmah kei hi bang. Mate i thadah hun ciang maw. I thadah hun ciang, i thanem hun ciang, zinglam teh ci mai ni, a kik teh, mai nipi teh, kum thak teh ci lo in ah, tua a up tentanna tua hong thupi maw. Ci pak diam guai, hong sawt zel le sinna khat nai pan. Gen bei dap om na. Mate. A hang pen a sunglam a ngah loh hanga a taktaka mi inn tungkhum khawng paihlet i cih pen mate vut kua den a i gen mah bang inntekte bel piangthak mahmah in phadawm in a hiang a ngeina bang hileh mi inn tung vut leh ding pen man het lo ve maw. En, ka gen nopna bang om hiam cih leh mihingte i paizia khat om a hiangin a kisam mahmah i tel ding khat om ahi ve. Nunga ko Sunday ni a ka lang pai ding hi na, nupi tawh naupang hon teng tawh om hi na, bus pen hong tung thei mahmah lo, tuate ngak, ka late saupi tak na kilai. Tuate ei la hua taka kikhop hun ta, nai 1 ka ngak khit uh teh hong tung pan e maw. Tua hi na, tua taka bangbang hi leh ci hong tung lian pen ka late lai khat, ko nupi naupang teng hi lamah a dang teng heh lua e maw, a ka late bang heh lua hi na, tuate conductor pa khat bang hong hang gawp hi na, ei, no numei naupangte pai, pai, a kisap, amau hong bangmah hong cih tuan lo ding ci na kilut gawp, ka cih nopna a kisap mahmah a yi pawm mate, tua dinmun ah zong pen i han ngam ding kisam. Thukham om mah inteh, tua khit ciang in ah thukhun tampi tak om mah inteh, a hiang in ah a yi pawm emergency case pen i telsiam ding kisam sa ing ei. En om lai maw, gen pak uh leh. Om lai in cei den ciang gen ding. Ei maw, i lesson bel sinna nihna thumna i khenkhiat kizom to deuhdeuh hi maw. Om na. Den ciang aw, zom ni aw leh. Ina hi takah den a gen mah banah upna le sepna pen mate. A la um peuh leng, um peuh leng ci bah, i up taktak le bel sepna in ah zui pelmawh hi. Ina hi takah i lesson hilh nop pen mi a ding hi lo in ah ei a ding hi a. Tua pumzawpa a zawng mi lite, a lawmte ahi dinga lesson ei hong deih hi. Mate, ei hong deih hi. Tua ahih manin ah ei hangin ah i lawmten mawhmaina ngah nading, Jesu kiang a tun nading tua pen thupi hi. Monday, Jesu sepzia a kizom mai lel maw, khen thei diam lo. Hia zong pen tun a gen nai lo kua teng, Pa MM Tuang khat, ciang a lai-ah Nu Lulun. Hih lamah na kiging uh maw? Hih lamah Pa Mung ci phot ni, mailamte masak ni. Jesu sep danah ken nong tua dan ang tom gen leuleu ning in ah, i phawk thak ahih kei leh i thangahna ahih kei leh i dotnop kiau na kiging un la maw? Hi thei leh i thangahnate kihawm leng maw? Monday ni sinna Jesu sepzia in, hua Lai Siangtho mun ning piana a khat pen Johan a lian 5, 1 pan 9 ah, Bethsaida bual gei-a cina pa thu hi in ah, kum 38 tawntung cina in ah bual gei-ah om a, Jesu a paite dam hi, ci ni mate, tom kaih ni. Ca khat leuleu pen Marku a lian 1, 2, 3 pan 2, 8 sungah hi in ah, tua takah bang hiam cih leh Capernaum khua dawivei mipa khat pen in ah damna ngahna hi. In, Jesu sepzia cihna ah tom gen le hang, Jesu in ah bangci sep hiam cih, tua thupiang gen le a dangdang hi takah ki-at lian lote ah zong maw? Jesu in bangci sep hiam cih leh tua banga mizawngte, gentheite, haksat thuakte a tungah a nasepzia, a huhzia pen a khatna ah, lesson a om mah ang gen ding hi ngei. A khatna ah amaute lakah va kihel masa. Mate, amaute lakah kihel masa. A nihna ah a veina lak a kineih hi lo maw? A veina lak. Pawlkhat teng hong gawn nuam lo kisang ngai hong kineih phot thei khawng om e maw? Ka tuak dektak ngei om ahi ve, ka tuak dektak ngei. Ten a sa bang eu ngam le kilawm liang. Dik lua kisa bang khat bang. Ahi hangin ah Jesu tua hi lo, khatna amaute lakah va kihel, a nihna ah veina va lak, itna taktak a kineih khem lo. A thumna ah a veina lak khitte a kisap uh sepsak. Mate, amaute kisap pen sepsak, a lina ah tua bangah amaute kisap pen a sepsakte huaten muang ta. Huaten a muan takte man bangci a ngana ah ka nung hong zui vo ci. Tua teng pen Jesu sep dan hi ei. Hai le hih pan kihawm sawn dih ni ei le. Nu Lunlun nang na gen masa dian, lawmten na gen sawm pen gensak kha leh. Kei bang ka la phuah sawm teng min na phuak khin pahpah cia. Ka phuah diam nawn lo. Hih Jesu sep dan tawh kisai na gen o le. Hih lesson a pha lian lo mate, lungdamna thubul i sunga zong Jesu sep dante kigen thei lel in ci. Tua tak ah i thangahna, a kei phawk thak, lesson hilh nop tua hi. Tutsa gen le lo. Ready nai lo maw? Ok, Pa MM tuang gen sang ni. Na ngaihsut lai uh. Lesson ni thum bang cian lai aw. I vek a pa ding. Lesson i deihna. Ai ke phawk thak thangahna. Kei phawk thak a bel, Jesu pen mi khempeuh kiangah kihel thei hi napi in ah, ahi zongin ah hih tengah den a i cih mite, a cimawhte lakah, ci sese, cimawhte lakah va kihel masa. Tua a kihel masakna, a cimawh lote kiangah zong kihel thei hi napi in, tua cimawhte lakah kihel masakna pen ken zong thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh tun gentehna in ah, kei bang Jesu din kituat leng, mi pawlkhat khatte a cimawh lopi khawng zong bangci dih hia, ama i mitmuhna tawh mi i et theih deuh ci mai ni maw? Mi i et theih deuh le i huhnop deuh om e, cimawh mahmah khat bangci dih ama i nuntak zia i et theih, a mi i et theih loh mana va huh nuam lo cih khawng le, ahi tengah cimawh loh khat a mi i et theih mana va huh nuam cih khawng zong a tuamtuam om hi na, hi tengah, ken tua thangai ngei. Dam ei. Pa Mung, ZSC Pa Mung. Thangahna. Phawk thak. Tua bual gei a Cina pa a damsakna sungah hih cih pak leng phuah tawm vive mah hi phot in ah, kigin sam kei mawk in ah, a sau sau kha thei mai maw. In ah, tua Cinate in ah, tua Cina pa in ah hi zaw hi, tua Cina pa in ah ama i damnopna pen midangte hong damdam cih thei, amah pen ding khia zo thei mahmah lo. Bual khawng kilok mah na ven. Bethsaida bual khawng kilok mah na ven. Ahi zongin ah amah pen ding khia zo peuhmah lo. Damnopna lungsim nei. Tua lai-ah Jesu huhna, Jesu hehpih ding kitangsam mahmah. Tua pen kuamah a huh ding dang zong om lo. Amah kia bek tua lai om den kei ci khat en pak le hi lehang. Ei zong hih bangin ah gam thumna ut mahmah cihte a kipan maw taw, pai thei lo. Malaysia om cip dan lulu khat a kinei e, cina zel dam zel. Mah hi pah lo lo dia. Tua tak ciangah Jesu in hih Malaysia dingin ah bang a sem ding hong deih hiam cih thalak huai sa mahmah ing ei. Bang ci leh hong huh ding dang om lo. Jesu bek hong huh thei. Jesu bek in damsak thei. Cih pen tua Bethsaida bual gei-ah a om pa in ah bual sungah kilok, kidiah nuam peuhmah mate. Tua ciangah eite Jesu i ngakna ka Jesu in eite a ding lampi khat eite hong honsak ding hi cih pen, Pasian nasepna maw, gam thumna tung pah ding ci hi lo zong in ah Pasian nasepna, maipha i ngah theih nadingin, Pasian maipha i ngah theih nadingin ah Pasian lampi khat eite hong honsak ding hi cih tua bual gei-ah Cina pa tung panin ah a kician kei ta teuh zongin ah khatvei, a kician lote khatvei kikum pha lai ni. Dam ei, a dang ei le. Gen peh ding om na hi takah. I thangahna. Jesu sepzia Monday sinna ah min lo khak lo, i vekpi a pa vive i aw, tuate bel ut ta le ut ta kei leng kihel le i deihna hi. Gen be diamdiam, Jesu sepzia. Hih tengah Jesu sepzia khatah bang hiam cih leh huhhuai het ta kei leh huh veve. Ci ni mate, huhhuai het lo, huh tak het lo, huh veve. Tua khit ciangin bang hiam cih leh ama um lo ding hi phial ta leh huh veve, ahih kei leh na hoih bawl veve ci ni maw? Tua ahih manin ah ei Adventist a dingin ah bangci, ei pawl hong suak pah ta kei zong huh veve lel in ahi ve. Khat veivei i lam khua bangci, ko pawl nong suah ding leng huh ning ci hang. Tua hong om thei mate. Hoih napi in ah, ahi hanga bang hiam cih leh a masa le nunung om kul e maw? Jesu sepzia bangci, amaute tawh kithuah, a haksa no theihpih mate, a veina lak, tua khit cianga a kisapna teng a huh khit teh huaten muang, muang ahih cianga tua khit teh ka nung hong zui o, tua pen Jesu pen a nunung pen a koih dingin ah a dang teng masak ding dan hi tuak ei. Huh masa ding, huh masa ding, gilvah photphot ding dan hi tuak pian ei mate. En a Pasian thu deih taka hen cih taka henhen in a dang teng hi lo ei cianga, tua taka mate, deih taka lamet zah a ci ni maw, lawhcing zo lo. Tua ahih mana huh, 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 huh phot in a tawpna takte Jesu thu genpih pan ding. En bel kimucil. Jesu na sang na, Lai Siangtho tua cia tuang na cih leh hell gam tung ding nai ve. Ci phei pai in mate, tangpi tawh kap phei cianga lemvan lo. Tua ahih cianga tua pen a nunung pen ding Jesu sepzia hi. Gen lai ni, gen khak lo om in teh guai. Om van lo maw gen ding? Jesu sepzia, tua leh ken khat hong dong ning aw, i vekpi a dong nuam zahzah in i dawn ding. Jesu sepzia pen i sin khin a, i thei khin a, mate zong i tha ngah mahmah hi. Tua leh en Jesu dana na lamdang lah bawl thei lo hanga, tua pen piang thei mah ding maw le? Jesu dana na lamdang bawl thei lo i teh, Jesu sepzia pen i a dina sensang lo deuh lo diam? Sia Cin Ngai gensak ni. Mate, en la na lamdang bawl thei lo a, Jesu level a tuam hi ven cin, Adventist te level a tuam hi ven cin, a deidei a om sam lo ding maw? Dotna thupi mahmah khat in a nei ngei maw? Khat veivei ciang siate pek in na semte kisa en hih thei keng cih khawng maw? Hih lai i et tak ciang, Topa Jesu i nasepna ei sep theih loh tampi om a, ei sep theih zong tampi om kimu maw? Gentehna bang na effort kibawl ding na thu i ngetsakna ci ei zong na, tua ciang na, Dawka lam panin na gentehna bang huhna piakna cih khawng zong maw? Ina hiah na hoih sepna tampi tak om hi. Khat vei ciangin ah i gospel paite bek, effort bawlte bek khawng Pasian nasem kisa thei zel maw? I Topa Jesu nasepnate khawng en leng zong, amah a huh kiukiu om hi ve. Gentehna bang na naupangpa na ngasa a puak manin ah zong maw, na lamdang tamtak ama hang na bawl thei ahihna hong kimu maw? Ina tuni lesson Topa Jesu i nasepzia en leng zong bang hiam cih leh a huh tak lote a huhna mahmah zong en leng khat vei ciang mihing hihna pan na i sang in ah mi thupi zawte hong kihuh nuam maw? Ei hong huh thei kik dingte kilamen. A hiang Topa Jesu in ah amah a huh zo lo, huh dinga zong a kilawm lo, tuate a huhnate i et tak ciang tuni zong ei zong tampi tak hih lai-ah i nasep theihna maw, i nasep theihna, nasep theihna zong tamtak hong musak cih ken gen nuam ngei, lungdam ei. Sia Thang Khek, na kuppih nop nei na, nong gen thei dia tua. Jesu sepzia tawh kisai-in en na lamdang khawng lah bawl thei lo hang a, tua leh koi dan hiam, lesson le Lai Siangtho hong hilh nop? Den. A dang e le guai. A dang kuppih ding gen om dia. Jesu sepzia ah, den a i gen mah bangin ah, ei bang hi leng mate. Ei bang hi leng bel tua a lawmte kithuahpihte lah bel ut het lo tek ding ei ve. Ut het lo tek ding. Bus tung khawng, meileng tung khawng bel tunna awng napi i tun nop lohna khawng om ven maw. Hello, ya mate. A gei-a tute kiang ut lo. Biakinn sung zong tua ci thei lai maitang maw. Tua Jesu sepzia i etteh ding. Tua khit ciangin ah bang hiam cih leh, ei bang hi leng pen a thadah huai zia. Den a Sia Cin Ngaih gen kiau. 5000 vak, 4000 vak. Ahi hang a bang ci. A gilo vak khit teh a nungzui taktak ding pen om khol lo in ah, 12 khawng man na zui langlang den kei maw. Kibehlap thei mahmah lo. Na lamdang mu ding, en ding vive pian hong pai zaw maw, tam zaw. Kikhel pah vatvat ta kei leh amaute tungah thupha bawl veve. Mate, nang zan lamah na gilkial an kong vak sai lo nai maw, ci pah tuan lo in ah. Mate, Jesu in ah huhhuai lote, huhtak lote pha tantan in ah, tua takah a sepzia pen tuni in ah lesson gen nop zawk in ah, hua a step teng mate. Amau lakah om bual masa photphot ding, i veina lak ding, i lak khit teh a kisapna pen bek uh huh ding mate. Kampi bek tawh vei lo ding in ah, mate, a kisapna uh sepsak ding hang a, tua leh amau hong muang ding in ah, Pasian thu i gen teh lunglut ding, za nuam ding hi. Tua khit teh, mate, Pasian thu genpih pan ding hi hang. Pai ni mate guai ban. Tuesday ni sinna, gambelte le gamtuante ci-in ah. Hih takah, kua cial dih a le, Pa Piang na kiging deuh le, Thangthang pa. Ama bek cial pak ni maw. Thangah nai zongin ah, mate, a phawk thak gensak kiau nading a comment ding ci nei ni. Facebook dan la comment ding maw. Gambelte le gamtuante tawh kisai in ah, ei a dingin ah a lamdangpi lo a, en i sin ngiat ahih teh mate, a kum 10 bang a i sin ahih manin ah tawh kisai tampi gen ding om kei. Ahi zongin ah hih tengah, Mate 2 sungah bang om hiam cih leh, Jesu le a nu le a pate zong Herod khut sung panin ah a suahtak nadingun Egypt ah gal na tai uh hi. Lai Siangtho ah a haksatna uh a kikhum, a kigelh lian loh hangin haksatna tuak pelmawh hi cih pen kician mahmah hi. Bang hang hiam cih leh, Egypt gam pen gamdang, biakna kibang lo, pau kibang lo, ngeina kibang lo. Hi photphot, tua ahih manin ah tua takah haksatna tampi thuak uh hi. Eite tuak sangin ah amau zong haksa zaw lai thei mai ding hi. Ei Malaysia khawng bang hiam cih leh Khristian khawng mah na tam in maw, Khristian khawng om vet kei leng vaisa veve ding hi. Tua ahih manin ah amau zong haksatna tampi na thuak uh hi. In tuni-in ah i lesson gen nop in ah bangteng hi ding hiam, mate, gambelte le gamtuante tawh kisai in ah Jesu le a nu le a pate galtai na om uh a, haksatna eite a sangin ah a neu zaw lo thuak uh hi cih thu hi in ah. Tua ahih leh tuni-in hih lesson Tuesday ni sinna in eite bang hong gen nuam hiam, bang hong hilh nuam, hong theisak nuam hiam? Tua Jesu thu galtaina thu i theithei sai lo hiam? Thangthang pa. Bang hong hilh nuam pen in na um a, i um a? Ei i ki-it bang a i vengte i it ding ci ei tiam. Ahih kei leh ken dotna khat hong dong kik leng. A zenzen a hih lam ka lam buaina bang hi leh ei mite le Meiteite khawng hi dia, mi khempeuh it in pemta hi in ah. Tua ei mite zong galtai, amau a kisi a kido hi tai ciangin a hia a Meitei lamte zong galtai na om veve dei ve. Tua mi khempeuh it in amau zong refugee hi veve. Tua a Meitei lamte hong tai, ei kiangah hong tai zenzen hi leh in amaute zong va khoi ding. va khoi masa ding hia, ei lamah galtaite zong va kem masa ding cih khat dotna khat dong kik nuam zaw ing. Dawng nei le tua. Dena Jesu i gen maw, Jesu te i gen pen minam kibang lo, biakna zong kibang lo, pau zong kibang lo. Tua dan mah a ei zong en hih lesson at liante bel amau Mangkangte ci mai nin mate. Amau gam khangto a om hi na, a hang a hih ei a ding a bel en i thuak hi in maw. Tua takah bangzah taka haksa ding hiam? I pau a kibang kei zong i biakna kibang le nuam lai mate. In i biakna kibang kei zong Khristian tektek hi leng zong nuam lai ei. Kikhai mahmah. Tun ei bang hita Malaysia mate, Sente, Kalate om inah, Adventist tektek i cianga i pau i kitheih khol lo hang ki-it tuam inah mate, biakna pia khawm inah nuam pong e. Aina. A hanga thei ngei lohna khawng zin leng. Ko bang sangkah lailai buzuakte pai inah ei pawl om lohna vive i cianga biakinn kan hi ziau maw, biakinn kan siate inah tung geu hi pong ai. Cikmah kithei ngei lo maw. Siate inah tung tai cia nawhkhiat theih lai nawn lo maw. Tua zong tampi tak nuam tuam e. A hang hi takah biakna la kibang lo, kampau la kibang lo, ngeina la kibang lo. Hih i Kawlte lak ci mai nin milim hih milim bia a khauh paite lakah om leng maw, i ngeina kibat loh zia, i khe koih dan khawng a kipan amau deih lo ve. Tua bang ahih leh amau a Pasian uh nenah tua zah tawh biak kul. Mate a gentehna ah i aklui san khat tawh zong mate ci dan amau nei e maw, ngeina kibat lohna haksa peuhmah. Hi mah le hi tengah ei a dingah pen ei a thuak zaw i ciang en a huh dingah lesson hong sawlsawl hi in mate. Ei bel a huh dingah ut ut pawl hi na. A ding bel gen dan ding hamsa peuhmah hi ven. Bangbang ai ta zong inah ci lesson hilh nop inah ei tawh kibang het lo hi phial mah leh maw, kibang het lo hi phial mah leh, kei ta se leh i kampau zong kibang kei ta se mah leh, bangbangah haksatna i thuak ta zong inah, tua banga gambelte, gamtuante haksatna i thuakte va pha inla huh teitei in ci pen lesson sawl hi maw. Ahi hang en bel i senpi zaw deuh ciang, i cih theih zaw deuh ciang pen huhna khawng kipiak sawm pan zaw deuh e. Hi tua bang hi tuan lo hi ci maw. Gen be diam dia guai. Om nai lo maw? Ta Wednesday ni mate, Thursday ni nai kei ei. Wednesday ni leng suk co ni aw le. Liam le baite huh ding. Liam le baite huh ding. Liam le baite. A liam a baite huh ding. A nasate huh ding. Hih tengah tom gen ni inah Lai Siangtho mun khat hong pia in, Luka lian 4 a neu 18, mate lesson bu om in cin theitek ni in. Luka a lian 4:18 hih pen Isaiah Lai Siangtho bu Jesu inah hong mat kik hi inah mate, Isaiah 61 a neu 1 le 2 ahi a. Tua pen Jesu in mat kik hi inah bang gen hiam cih leh, Topa Kha kei tungah hong om a, mizawngte tungah lungdamna thu hilh ding, lungsim kitamkhamte lungdamsak ding, manlen thuakte suaktasak ding, mittawte khuamusak ding le netniam thuakte a khahkhia ding inah kei hong kisawl hi, cih thu hi. Tua pen Jesu cih pen tuni inah ei cih dingah lesson in hong deih hong sawl ci ni mate. Jesu bek cihcihsak lo ding inah en zong ci ding dan ahi ve le maw. Netniamna thuakte khahkhia ding, mi nengniam dih lo mate, tua ding hi ci. Tua ahih manin ah den a i gen mah bangin ah mi khat i kisap pen in ah sum le pai, nik le puan, an le tui hi kinken lo a, khat veivei i pumpi ngiat zong hi thei hi. Mate, khat veivei i pumpi ngiat zong hi thei hi. Tua ahih manin ah midangte i kisamnate huh ding hang a, den a Luka 4:18 ah Jesu cih pen Isaiah 61 a kigelh pen tuni in ah ei cih hisak ding hi hang cih thu in ci ei. Ken beh diamdiam guai. Kei bel. Tua Monday ni sinna, den a ka dawnna tawh kizui in ah thulu dang khat hong gen pha kik hi leng. Khrist sepzia bek mah ci in ah, Khrist sepzia bek mah ci ka gen nop khat ah, Khrist in ah cinate damsak, en zong cinate damsak thei lo ding maw ci khat, dotna khat ka lungsim ah om vat e. Cinate damsak thei lo ding maw cih pen damsak theihna khuan bel, midangte, pawl dangte zong, gamdang a tuamtuam ten bel online khawngah cina damsak thei mah maw. Hih lai-ah Khrist min tawh hau zo, dam zo cih vatvat kammal sangin ah ka deih kammal khat ah, Jesu min tawh hau zo, Jesu min tawh dam zo, Jesu min tawh dam ta in cih dan kammal khat pen, kammal khat deih mahmah ing. Bang ci leh, Jesu min tawh dam zo, dam zo, hau zo, hau zo cih vatvat sang, Jesu min tawh hau zo teh, Jesu min tawh dam zo teh cih khat, na khat le khat thupha kipia hi lehang, Jesu min tawh thupha kipiakna hi in ah, tua in ah pen, Jesu min tawh hau zo cih vatvat sang, Jesu min tawh dam zo cih vatvat sang in ah, thupha kipia ziauziau zaw lehang, mate, Jesu min tawh na dam ta in, Jesu min tawh na hau ta in cih kammal khat in ah, Jesu sepzia hi cih khat ka muhna khat om ei. Tua ciangin ah eite in zong khat le khat thupha kipia in ah, Jesu sepzia bangin ah, i damsak thei pah lo hangin ah, micina khat, a zawngkhal khat, a liam a bai khat pen Jesu min tawh dam ta in ci a, huh thei huh maw, a sum a pai zong, zatui zahai zong i sep thei pah ding Jesu sepzia hi cih khat hong pulak nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam ei le. Ngen beh nuam i om lai na guai. Tua Wednesday ni sinna bang hiam cih leh liam le baite huh ding cihna ah, i hong nasak mahmahte nangawn mate huh ding cihna hi maw. En bel hong nasak kamah le a khauh zaw, a na zaw a kithuk nuam hamtang hi. Ahi zongin ah hong nasak mahmahte nangawn eite na huh ding hi hang, panpih ding hi hang. Mite na Jesu nungzui pahtak kei le huh veve in, tua pen Jesu sepzia hi mate. Tua pen dena i thubulphuh pa na Mate 25 mate, a neu 40, 30 khawng pan sim to leng mate, a ban om to deuhdeuh na tua teng hi. Thursday ni sinna en suk kuau pak ni aw, khat ciang lai na, itna lianzaw. Itna lianzaw cih pen tawh kisai na tom gen le hang, Johan a lian 15 neu 13 hi na, lawmte tang dinga sih ngamna sangin ah itna lianzaw dang om nawn lo hi. Tua leh itna lianzaw kua tengin i nei hiam? Ahi ve. Itna lianzaw nei dinga lesson in Lai Siangtho in deih hi maw. Itna lianzaw a nei dingin Lai Siangtho in ah, i lesson in ah tunin phawksak hi. Lawmte tang dinga sih ngamna sangin ah itna lianzaw om lo a, tua ahih manin ah i lawmte khawng i natsaksak a le pen tua in ah mate i kipuahphat ding tam mahmah lai ding hi cih hi na, lenglate dosiam ding, mate zi le lengte dosiam ding, haksatnate huh ding, panpih ding vive hi na i lesson gen nop maw. Tua bang i hih tak ciangin ah amaute in ah Jesu hong muh lawh uh hi. Mate, bangzah takin haksa i thuak ta zongin ah, i genthei ta zongin ah, i pan theihna panin ah pangin ah huh veve ding hi hang cih thu hi. Lesson khak nuam pian ta, gen beh ding om dia guai, kikup ding. Om diam? Om lo pak maw? Lesson mate Thursday ni sinna Lawmte tang dinga sihngamna sangin ah itna lianzaw dang om lo hi. Tua pen Jesu ci hi in ah, amah in ah eite lawmte hong ci a, eite tang dingin hong si hi. Tua dingin ah Jesu sep bang sem dingin ah tuni in ah Lai Siangtho in ah eite hong deih hi, Pasian hong deih hi ci maw. In Hih takah Ellen G. White in ah bang ci hiam cih leh, Testimony for the Church volume 2, laimai 29 ah, tuni in ah lesson theisak nop in ah Ellen G. White kammal pen bang hiam cih leh, hih bangin ah nasep ding, mission nasep ding mate, hong kisawl ngak se ken ci. Mission nasep nadingin ah, cimawh genthei haksate huh nadingin ah hong kisawl ngak se ken la, khuadak inla, maw, khuadak inla, huh ding a kisamte, genthei thuakte tawh kizomin, tuate buksan ken, a kisapnate zong khaktan se ken, pawlkhat ten khaktan thei e maw. Tuate sum tua zah khak nuam vel, khai khak do huh tak kei ei, tua bang peuh thumang kei ei, gina kei ei, ci khawm thei e maw. Tua ahih manin ah, hong kisawl ngak kenla, khuadak inla, midangte haksatna huh in, zong khaktan se ken, tua pen Lai Siangtho in ah, biakna siangtho a Pasian a san hi, mate, James a lian 2 sungah. Tua ahih manin ah tuni in i lesson in hilh nop in bang hiam cih leh, kumpipa in ah hih ka sanggamte neu pen khat nangawn na limbawl teh kei tungah hong bawl hi uh ci-in ah, hih ka sanggamte khat peuhpeuh na natsak uh ciangin ah kei zong natsak hi uh teh ci. Tukal tua zaisak ni mate, mizawngte tungah nasepna hi a, maikal ciang pen milian thunei, meinawk laite kiangah nasep dan ding hi ci. Tua zah ci ni mate. Lungdam hang ei le, Topa in ah i gennate amah sungah zung thukhakna le amah tawh kinai semsem nang i sak ta hen. Lesson kician taka makaihsak Sia Thu Vung tungah zong lungdam mahmah hang. Tu-in ah naupangte tung pan la le kam ngah a ngai hi ni. Second Corinthians chapter 8, verse 21. Do what is right in the eyes of the Lord. Second Corinthians chapter 8, verse 21. Tu-in ah hun hong tawh a zom hi ni in ah, mai hun sehna pen den ciang Ngaihpi tung pan a ngai hi ni. Om kia le mai hun sehna hong nei ning. Mai Sabbath ciang cidam taka i zat thei a le chairman sepsak dingin ah Lian Lam Nu, Pasian min phatna Nu Cing No, Mission News Tang Mungpi, Lesson Pastor Daniel Mung, tua teng hi inteh, lungdam.